Alhamdulillah. Kau buku tu lah jadi, eh. Alhamdulillah. Buku dia, bro. Iya. Dia nak makan. Eh, tunggu lah. Ang den, yo. Anu tidak den. Urang mana kan? Buku salah, salah pek buku den. Buku urang. Alhamdulillah. Antanyo pulang, antanyo pulang, antanyo pulang. Antanyo kalua, Mak. Antanyo pulang, Mak. Urang buku. Basong kalau dia nasi. Ah, boy. Alai. Urang buku ni, ini lah kekuatan. Ah, ini kedatangan tetangga kita, Pak Cik dari jiran. Malaysia. Malaysia je. Oh iya, dari Malaysia. Mana ada uang habis ringgit, dari negara bersetubuh dengan bumi lah. Ah. Dia cakap uang habis, mana ada ringgit yang habis. Ah, ni namanya. Yang nak siko konjang, ba, kanjang, nak bakariang aja. Wah, ikut, Bang. Ndak ado imbau ni dah. Ibu je ni. Iya, ibu je ni. Ha, iyalah. Sama, sama.